mandinibulise bantu abadala, mandinibulise bantu abantetho isisiXhosa, ndibulise ikumkani zonke zendlu emnyama neenkosi zonke zendlu emnyama nabantu beenkolo ezahlukahlukeneyo, kuba mna nangalindi kwinkolo kantu kodwa ndohlukile kubantu abaninzi benkolo kantu kuba ndizihlonipha zonke iinkolo. Ukuba ulirasta ndiyakuthanda ukuba uburasta ubusebenzisela okuhle. Andikake ndive kusithiwa nantsi ingozi yenziwe ngamarasta mhlawumbi etye into zawo okanye nangamarasta esilwa, andizange. Idla ngoba ngabantu abanxilileyo abavama ukuba kukhalwe ngabo. Ithetha ukuthi ke ngoku andinayo ingxaki namarasta, ndiyawathanda xa ndiwabone esenza okuhle. Ama-Muslim xa ndiwabone ejikeleza ezilokishini esipha abantu ukutya, enceda abantwana ngeempahla zokunxiba, ndiyayithanda mna loo nto leyo, ndiyincome. Andiyilwi nazinkolo ukuba amaKrestu akhupha abantwana bethu ezithaveni bagcine ezicaweni abafundisa ukuthandaza, kum yinto entle loo nto leyo, andinangxaki nayo. Ndikwinkolo kanti ndinjalo, kodwa xa ndibona izinto ezintle ezenzeka kwezinye iinkolo ndiyancoma, kuba ngokweyam inkolo nenkolelo ubunkolo kukwenza okuhle, ayikokukhuphisana okwingathi ngoku mna ndiqinisekile uba kule yam inkolo uThixo uyandiva. Sizidalwa zikaMdali xa sisonke, asimazi ukuba ngubani oviwayo ngumdali, ingubani ongaviwayo. Loo nto ithetha ukuthi masicengeni ukuthetha, siqinise ukuthandaza nangaphezu kozibetha isifuba athi umntu ulandela le yam inkolo yiyo enyanisekileyo. Sesiyibonile nakwi-politicians into yokokuba okugxekana akusebenzi. Andikhalapho ke ndidlula indawo endikuyo bantu bakuthi, yinto yokokuba uDr Nokuzola owandingcolelayo Mndende uvule ikheyisi, umangalele mna Daluxolo hoho, uthi ndingcolisa igama lakhe. Ndibiziwe ke eCape Town High Court, apho ndifike ndayicacisa ndathi hayi bantu abadala, hayi bantu bomthetho, andingcolisi igama lakhe uDr Nokuzola Mndende, koko ndibalisa intlungu yam yokudibana naye kuba waba lishwangusha lenhlupheko kum. Ngoko ke zonke into endizithethayo ngaye ziyintlungu kum, koko ngelishwa ziyajika zibe yi-defamation xa zitolikwa nguye. Ngoko ke ndicela abantu bomthetho ningandinqandi ukuba ndingathethi ngaye, mandithethe ngaye ade yena Mndende athethe inyani. Yathi inkundla ephakamileyo, Cape Town High Court, yathi mfokahoho siyakuva, asizukunqanda ungayibalisi intlungu yakho kuba nobungqina usibonisile. Esifunayo ke ngokuba uDr Nokuzola Mndende aze apha eCape Town High Court azosicacisela ukuba ezi zinto uzithethayo wazini na yena ngazo. Ime ngolo hlobo ke indima yaseCape Town High Court. Akunika umdla ke ezi cases zivele zavulwa zambini. ECape Town High Court bavule icase ye-defamation, bawugqiba bavula icase eRondebosch ebizwa ngoba i-criminal injuria, apho bathi ke ngoku mna ndimtyhole ngokuba uyatharatha. Kule icase ivulwe eRondebosch ndiye ndavela eWynberg Court, ndabekelwa i-28 ka-April 2022, kuthiwe ke kusaphandwa. Bantu bakuthi
ithuba lodlala likho. Ngoku kufuneka sithetheni inyani ukuba sifutshane engcwabeni, sizawubhubha sishiye abantwana bethu bengazinto. Ndicela nimamele ezi video ndiza kunidlalela zona. Nawugqiba ukuzimamela nindixelele uba ngubani onyanisileyo apha, ngubani ixoki apha, ngubani lo uqhatha omnye, ingubani lo uqhatha isizwe, ingubani lo uqhatha abanye. Mamela kule ndawo, andifuni ukuyenza ibene. uDr Nokuzola Mndende okokuqala uyayithanyela into yokokuba mna naye siyazana. Loo ndawo nje iyodwa iyandothusa kuba ngo-95 wayendifowunela umhla nezolo endixelele indlela ndihamba ngayo. Asuke Forest Hill eMobi, adrive all the way aze sayisiye ekhaya elitsha, ahlale de kubetho 10. Athi mama unothembile nam ndingwalapha, utsho kumama wam. Ahlale de kubethe o-10 ebusuku ehlele sayisiye ekhaya nefemeli yam, ezenza umntu oyifemeli ekhaya. Maxa wambi mna ndiye kuye eForest Hill, irum yakhe yayingangesandla sam. Irum yakhe eForest Hill yayingangesandla sam. Ndingayichaza ibhedi yayindawoni, iitafile zindawoni, imbiza zindawoni. Athi kum kukokwenu apha ndiyalixola, chopha napina, atsho ndikhombe ebhedini yakhe. Umntu owayendichophisa phezu kwebhedi yakhe kwaXhosa akukho nto ebaluleke ukodlula ibhedi, nokokuba sekungekho ndawo yawuhlala. Umntu ongengwakho kwenu, eningazalaniyo, eningenalo nidibanisayo, akachophe ebhedini yakho. Nokuba imeko ithini, akachophe ebhedini yakho. Kodwa mna ndandichopha phezu kwebhedi kaDr Nokuzola Mndende. Eyona nto yasixabanisayo mna naye kukuba ndisuke ndimenzele ikhono ndisithi ndicela singafowunelani kakhulu kuba le nto ingathi iza ndimoshela umzi. Kuba ngoku ndisoloko ndibuzwa into yokokuba ngumama otheni lo nisoloko ndifowunelana umhla nezolo, ndingakwazi ukuyiphendula. Kodwa kundinika umdla kusekubeni yokokuba emveni kwalo call ndamenzela yona ndimcela into yokokuba ayeke ukundifowunela qho, ingakumbi esebenzisa igama ayelisebenzisa athi ndiyalixolo ndiyakuthanda, ndingakwenzela nantoni oyifunayo. Lo mntu wayesithi ngo-95 ndiyalixolo ndiyakuthanda, ndingakwenzela nantoni oyifunayo, andichophise ebhedini yakhe. Namhlanje akandazi kwa undazi, zange wandibona, undibala njengomntu nje. Makesigqithe apha kuba iinkundla zizo eziza kuyihlalutya uba ithetha ukuthini lena indima. Kodwa ke ngoku make size kwindawo athi xa ephendula, indlela athetha ngayo xa ephendula make size kuyo. Xa ebalisa okokuqala mna esami statement sithi uDr Nokuzola Mndende ndithanda kube ndidibene kunye naye. Okokuqala sadibana mna naye e-UCT kwi-ofisi kaProfesa Nyamende. Kwakubefore 1995 ukudibana kwam naye uDr Nokuzola Mndende. U-1995 ufika sisazana mna naye kuba ngo-1993 ndandingumhambi wase-UCT. Le ncwadi ithi Mbongijonge Xhantini ndiyibhale kunye noProfesa Nyamende, noSimeon Kanunu, noSmart Dladloti, ndiyamlibala noTata wesine okanye wesihlanu. Ndiyiqale ngo-90 laa ncwadi. So ngo-91, 92, 93 ndihamba noProfesa Nyamende ndiquqa e-UCT. Uyimenza
uProfessor Mndende. So then you see akhala ngayo uDr Nokuzola Mndende, Dr. Nokuzola Mndende, ndiqale ukuya kuyo mna kwango-1991, 92, 93 ndiseyunivesithi ndihamba phaa umntla nezolo. Ndimentorishwa nguProfessor Mndende. Kodwa ke ngoku ndize kule ndawo uthi uDr Nokuzola Mndende ngomlomo wakhe kwa-SABC wawina. Xa esithi kwa-SABC wawina, akangqini le nto ithethwa ndimna ithi samonyula safaka igama lakhe kwa-SABC. Uthi ke ngomlomo wakhe yena nathi ndakuwina kwa-SABC. Khawuzimamelele kuba kaloku ndathi ngo-95 nethi ndiwine phaa kwa-SABC ndikwibhola. Ngoku ndaqonda uba hayi ke mandize lokishini abantu balapha omakhalitsha zodibana nabo ngo-95 sendazigrade hayi imasters zam ngo-1993. Mveke ngoku xa esithi kwango-1995 wadibana nabantu basekhayelitsha. uThixo xa efuna ukuveza into ngawe ukwenza uthethe izinto ezikubophelelayo, kuba udibene nabantu baseSite C ngo-1995 wawina ukuba ngummeli wenkolo kantu kwa-SABC kwango-1995. Khayena uyaziphethula uthi uqale ngokuwina kwa-SABC wabuya wenze ebantwini. Akathi ndidibene nabantu basekhayelitsha bandivotela, ukundivotela kwabo ndawina ukumela inkolo kantu kwa-SABC. Andikhumbula xa esithi wawina itheni ukuthi bababaninzi abantu esabonyula phakathi kwabo engeba bemele le nkolo. Abantu abanjengoProfessor e-NY1 ngabantu abangekasibonyulile bamele inkolo kantu. Ababehamba noDr Nokuzola Mndende ke befundile nawo. uProfessor wayefundile, uProfessor wayefundile. Ukuba usakhona angayingqina le nto endithethayo. So le nto yemfundo kaDr Nokuzola Mndende ingathi nguyeda lo mntu ufundileyo iyandothusa mna, kuba baninzi abantu sasihamba nabo befundile. Professor Mkhonto sasihamba nabo, Professor Mndende sasihamba nabo, Thoza Mayawa owayeyi-language advisor apha eWestern Cape, Usopotela eButhop College, oThembisantwana eUDRC, umhlobo Jadezweni eUniversity of Stellenbosch, oyisebakazisaliwa bekwezolwimi kwaNtshona Koloni. Baninzi abantu ababefundile esasihamba nabo, kodwa sakhetha uDr Nokuzola Mndende uba mayibe nguye oyokusimela kwa-SABC. Out of loo ndinginye yabantu ababefundile namhlanje yonke into I did this. Xa ujonga ngoku le nkolo kantu is about uba wenza ntoni uMndende. It's about uba wenza ntoni. It's not about uba abantu benkolo kantu benza ntoni. Yabona ke ndizakuxelela yona mna inye. Kwangalo nyaka yena athi wadibana nabantu basekhayelitsha ngawo, aphinde athi waye wawina kwa-SABC. Uba ungakujonga ubungqina ndikufakayo kuwe ngoku, mna ngo-1995 ndiyi-Community Builder of the Year finalist kwi-competition ka-Old Mission ku-SABC 1 no-Sowetan News. The 1995 Community Builder finalists are Sipho Mzobe from Kwamashu in KwaZulu-Natal. Next up we have Daluqolo Hoho from Khayelitsha in the Western Cape. Our finalist number 3 is Daluqolo Hoho from Cape Town.
Dalukolo Hoho convinced local writers to start writing books in their own languages so that they could give inspiration and expert influence on the importance of culture. Numerous books have been published about the culture, traditions and customs of the Xhosa-speaking people. His aim is to see that the youth are proud of their culture and heritage. Isizwe sizixabise ngobuzwe baso. Isidima ulutsha luhlonela abazali. Ubingenzeka lonto. Abazali bahlonelane banike umoya oyinkuthazo noyimpembelelo kwisizukulwana esisisiswa namhlanje. Ndiphotisile Mawethu ndenza ongazenzisiyo umbulelo ndithi kwabo bathe bandinqwanqwada ukundiphakamisa ke ndibe kwenqana bandikulo namhla ukwanda kwalwa ngumthakathi mazenethole kamagu kuba kudala nami hala kuzithethe nenkosi yami ngoko ngoko somanyana ngoko bamanja phakathi kwabantu besifazane ngibona ngemphathi ngikho iyo ke ngoko efuza ngoko ngesenza Ndicela emaphepheni ndihamba ngeplane uze ndizodibana noba uMandlamyeko anditreyine ekuproduceni iinkqubo zezenkcubeko amasiko nezithethe. Wanditreyina unyaka wonye ka-1995 uba uMandlamyeko. So ndikwa-SABC eRadio Xhosa ngo-1995 andikaphangeli koko ndihamba noba uMandlamyeko kuyindawo ayorekhoda kuzo wayehamba nam andixelela uba uzabe lapha eKapa ngoqho xa ilapha eKapa ebendibiza esithi ufuna ndibone ukuba iinkqubo zamasiko nezithethe zenziwa kanjani. Ukuba ngo-1996 kwango-1995 ukuba ndiphazami kwavela ipost ye-program advisors kwa-SABC ndayibona eTV-ni ndayibhala nasereyidweni nda-aplaya. Uaplaya kwam yabuya impendulo isithi Dalukolo uzawufumana i-interview kwa-SABC esipoint uzawuinterviewa nguMr Gordon Red. Eneneni ke nangoku ndifuna uzabe mafitshane ndaya kwi-interview ngo-1996 ekuqalekeni ka-1996 ndaziwina ii-interviews ndafumana ileta ye-appointment ethi Dalukolo hoho uthathiwe ngu-SABC uzaba ngumcebisi wenkqubo eRadio Xhosa. Uyayibona ileta nakubungqina ndibuvezile. Ugxa wam ke uDr Nokuzola Mndende akavezi nobunye ubungqina kwizinto azithethayo. Usibalisela ngemfundo yakhe okungathi le nkolo kanti nguye yedwa lo mntu wayefundile. Kanti yena into eyenzileyo uzitshamanise noDalukolo kuba uDalukolo ngo-1995 wayeyi-community builder. So bendithandwa kwa-SABC kakhulu. Kwa-SABC ndandithandwa kakhulu because ndandimncinci bethanda le nto lo mntu amncinci kangaka ukuququzelela amasiko nezithethe nezenkcubeko. Uba ndingenile kwa-SABC ndikhumbula uphathi komafana uqobo lwakhe endibonga umqubethindwe. Kodwa lo phathi komafana namhlanje xa ndibona ngathutha njengathi akazange wathetha nothetha ngam. Kutheni?
into yokokuba ndigqunywe nguDr Nokuzola Mndende engandiba ndiyamonyula ukuba makabe ngumntu oyena ozasikhokela asebenzise imfundo yakhe ukusihlangula kule nkolo kanti uzasikhuphisane nathi aze sokhethe yonke into ingene kuye kufuneka masiqubuthe kuye kuthele nto kunjalo nanjengomntu owayesebenzela icommunity ngo-1995 ndaba nawo amandla wento yokokuba ndenze isininzi sokuvotela uDr Nokuzola Mndende abe uyasimela kwa-SABC. Kodwa ilishwa lento yokokuba sesenza ngathi akandazi ngoku. Ndikhumbula ethukwa ngumfundisi uJonga esithi ligqwirha elizisa inkolo yobugqwirha eRadio Xhosa. Ndimo wenza inkqubo eyayikhusela yena Dr Nokuzola Mndende ethukwa naziinkosi sisithi ngumfazi otheni lo uhambela isiko ngengcondo othakathayo mve nabo sishobo kwakhe zimamelane nabo sitsho yena ngoku uthi ndimo thiyathakatha kodwa ndimo emnqandela xa kusithiwa uyathakatha ndingayazi uba uzawuphele ndithakatha nam mve nabo thethe Dade hayi ndibizeni sawuza necameras yo ndafumana ileta ndiseseyusithi kusaseyenzisa ifax ndiseyusithi yathi le leta besihleli sesisigqeba sabuza uba ngumfazi otheni lo uhambela isiko ngentungu sathi nongqawuse wesibini uba kulinga ulibeka yo zange sikwazi kuba ngumfazi hayi ke zaninzi kwi-labels ke nothakatha nayo yonke laa nto ngumfazi otheni kodwa ndazixelela into yoba isishwabulo awaye wasenza kumama wam wathi uzawundenza ndihambe ngamadolo ndizawukhuthuka amadolo ndizawurhubuluza watsho endiqalekisa kodwa ke ngokumbuzo ngoba ukuba ndandingazange ndimnqande kulaa ndima yoba wayendiqhelanisa nebhedi yakhe ngesiphele sisiba zintshaba na okanye kuzawuphela kusenzeka ntoni phakathi kwam naye nanso eyona nto ndisarhalela uyazi into yokokuba bekuzawuphela kusenzeka ntoni phakathi kwam naye ukubana ndingazange ndimnqande kulaa nto yoba endithanda andibonisa ibhedi yathi mandixhophe kuyo ibhedi yakhe. ndaphinda ndakwa-SABC kodwa kwenza i-transformation ngo-1995 kufakwa zonke iinkolo kodwa Christianity 70%, Islam 5%, African religion 5%, Judaism 5%, African religion 5%. That man lisebenzisa iphi criteria nam wathi wayiphethe hayi kaloku i-Christianity i-majority ezinye zi-minorities ndathi yo ingathi sisithuko eso sithomhlazi uzuqonda uba uDr Nokuzola Mndende ukudalela uxoka jonga xa eza yawubuza kwa-SABC into yokokuba simfumele kanjani u-5%. U-5% ukuze simfumane kungenxa yento yokokuba uyayibona le ncwadi ndiyiphetheyo. Le ncwadi ndiyiphetheyo ibhalwe SABC Religious Services Faith Community Broadcasting Workshops. Okay? Uyabona u-SABC ebesenza isemina. Uyabona lena into endiyiphetheyo apha ngoku ithini yona? Ithi Independent Forum for Religious Broadcasting Panel. Kwakungophunyaka ngo-1996. U-SABC ngo-1995-96 wayebiza zonke iinkolo enze workshops kwakunye neesemina. Abale abantu aba-athende ezo workshops nezo semina. U-80% yamakrestu amfumana kuba kweza workshops
kwathi kwakubalwa inani lamaKrestu athenge ii-workshops neesemina, kwafumaniseka into amaKrestu asisininzi mawanikwe u-80%. Yenzeke ngolo hlobo le nto ka-80% athi uDr Mndende akayazi. Ufanele ukungayazi-ke kuba andikhumbuli ezi-athenda ezi workshops. Ndimo wayethutha abantu ukuba bahambe bayokwenza isininzi senkolo kantu kuu-workshops zakwa-SABC. Ngela xesha yena wayesoloko ebhizi ngumfundisi uNqiwa. Uze ndide ndenza ijoku ndithi njengoba usoloko ubhizi ngumfundisi njena ingathi kanti nenza izinto ezingalunganga. Wathi yena ehleka wathi mandingakhweleki kuba ndimncinci. Kodwa ndiphele eRadio Xhosa ndigxothwa ngumfundisi uNqiwa ebendimkrokrela uba unento yokwenza noDr Mndende. uDr Mndende wayengekho active kwinkolo kantu, engaqokeleli bantu kuba ukuba wayeyithanda inkolo kantu kwafanele into yoba waye kumanenyamalala nomfundisi uNqiwa sibhizi kwi-workshops bona banyamalale. Kwakufanele into yokokuba uncedisane nam silibethe iholo ligcwale ngabantu benkolo kantu khona ukuze sizokwazi ukunikwa ipercentage enkulu. Asizange sikwazi ukunikwa ipercentage enkulu kuba ngokwalapha eKapa abantu babe-athenda phana yayingabantu ababeqokelelwe nzima. Andazi le-Eastern Cape nakwezinye iiprovinsi into yokuba babesiyana khona ukuya abantu benkolo kantu. Masithetheni inyani, uDr Mndende akazinto kwa-SABC, akazinto ngo-SABC, umnyama kuphandle kuye kuba eyona nto avele wayenza yena nathi ndakumfaka wathi nca kumfundisi uNqiwa wahlamba iinyawo zikamfundisi uNqiwa. Yiloo nto nangoku awakwazi ukwenza into yokokuba umfundisi uNqiwa andigxothe. Abe ndigxothile umfundisi uNqiwa xa ndimangala kumfundisi uKweqana wathi umfundisi uKweqana luchuku akazulingena. Wawuthile zathi luchuku wayeyazi into yokokuba kwenzeka ntoni phakathi koDr Mndende nomfundisi uNqiwa. Usaphila umfundisi uKweqana, usaphila, angayiphendula kwakutheni angayithathela amanyathelo loo nto. Akona ndizama uveza apha yile yokokuba uDr Mndende akazange awenze umsebenzi esasinqwenela makawenze wokokuba asebenzise imfundo yakhe ukusinqwanqwada nokusiphuhlisa. Yile nto namhlanje xa ndikhalanga xa ndisile PhD yakhe andiyazi uba yeyokuthini kuba ngoku usebenzisa iPhD for ukhuphisana nathi, akasebenzisa iPhD ukutransfer skills kwinkolo kanti. Bekumele uba ngoku sineDr Mndende spiritual institutions eziliqela kucaca uba sinomntu ofundileyo kule nkolo. Kwaye emntweni ekayenzekile apha yinto yokokuba uDr Mndende njengoba mna ndandiqokelela abantu kwii-communities njena kwafanele uba yena ke ngokuqokelele izifundiswa. Bekumele uba baninzi abantu abanee-PhD nee-masters nootitshala namapolisa namagqwetha ahamba kunye naye. Kuthi yena yedwa baphi abanye abantu abafundileyo, baphi abanye abantu abafunde njengaye? Ubagaya nini? Asakhethwe sasaza sasivele into yokokuba umntu oyinkokeli akakwazi baphinda beyokusasaza kwangokwakhe kuba uzawusasaza izinto ezifunwa nguye angavumi ukulungiseka. Yena uzongena asasaze emveni kwento yokokuba bebenzele enye nomfundisi uNqiwa bandikhupha. Ngokusele ndikhuphile akakhange aqashwe, zange waqashwa uDr Mndende, akazange waqashwa. Okukoko wama kwa-SABC ema ngokuba evotelwe sithi akazange waqashwa, zange waba ngumsebenzi. Akanayo into ethi siyakuqasha. Anokuyiveza ngoku into izawuba yinto azawuyenzelelelwa kuba ungumntu osoloko esenzelelelwa. Uba uyazijonga ezam izinto ezokuqashwa zenza zibhalwe ngela xesha ndandiqashwa ngalo. Into enokwenzeka ke ngoku kukuba kuthiwe SABC verify
nale leta uDr sibonisa yona nansi into yokwenzeka kwelam icala yena kungafuneka yenzelwe xa yenzelwa ayizibanayo la leta head yango-95 yango-96 yango-97 ingazusayinwa ngaba bantu belaa xesha babenkqasha then seyingumkokothelo lowo ayisekukucashwa kalokokomo seyingumkokothelo makaveze ubungqina uDr Nokuzola Mndende makaveze ubungqina yiyeke into yokokuba uBCCSA ngimbhalele kaninzi ndisithi hayibo lo mama uyabhuda xa ethetha ukubhuda into yokokuba udelela umzimba womntu ofileyo thina sinayo into fayo sithi ulele sithi ubhubhile sithi siyamfihla xa uqinilanga engadayonwabwa asithi umzimba uyabona sithi hayibo uyatshalelanga udiniwe nakathathwe ngobekwa aphumle yena ukhalaze imizimba ebonayo iinyama ziyabona zabe zibonile kuyafananwa kuba akusekho nyama ukubangi utata ubhubhe utata wami uqale utata nasamathongo ngivele utata nakwelenye moya ungutata umama wami ungumama nakasimbuyisa utata sithi simbuyisa utata thina nomzimba womntu ongasekhoyo siwuthatha njengomzimba ophilayo yiloo nto sithetha kulaa mzimba xa sihlonipha umoya womntu ongekhoyo siwuhlonipha ngamoya womntu ongekhoyo ngomzimba wakhe umoya womntu ongasekhoyo siwuhlonipha ngomzimba wakhe asiwuthathi kancinci umzimba womntu ongasekhoyo thina siwuhloniphe kakhulu utsho njani ungumsasazi kwamalo kanti uthi umzimba uyabona izinyanya zinasini bathi kwa-BCCSA ke usasazi i-Devil's Play ngumdlalo kasathane lo awudlalayo uDr Nokuzola Mndende usasazi umdlalo kasathane batsho kwa-BCCSA mve ngoku nako iphinda le ntshwaqane yintshwaqane ndinalungelo ndiyimboni lokuzibeka izinto ngohlobo ndizibeka ngalo njengemboni mve le ntshwaqane ayithethayo ngoku ke ngoku mamele awuvubo yabhuda ngoku uthini uyamveza kuba azinto umntu esaziyo isintu uyawuhlonipha umzimba kuba umzimba urepresenta umphefumlo umphefumlo urepresente umzimba ezinto zombini ziyahambelana kuba unabakhona umphefumlo kahoho engakhange abe khona uhoho. There's no gender in the spiritual world. Xa kubhubhe wena naxa kubhubhe spiritual world ntanga akuzuthiwa hayi binguxola lobe indoda awungcwatywa inyama iyabola kodwa ndiyadelela xa ndithi inyama iyabola ndathi xa ndiyibhala ngesingesi ke phaa kuphaa hayi ku-Broadcasting Complaints Commission ndathi xa ndiphendula phaa Broadcasting Complaints Commission ndathi xa ndisithi inyama iyabola ndithi ku-flat decay. Is there anything wrong? That is why usisi wefrijini yinto kuzawubona and akukho mntu ke ngowathi omnyayi uba kuvela utata ubani ndithi enxiba ijazi wamngcwabe nejazi. So zizinto ke ezo uvela ubona uba abantu benza nee-theories zabo ezingekhoyo kuba befuna ukubetha emaqadeni. hayi sizalelwe yintsha endlini ngobumnyama hayi ke andiyazi le yento yokokuba athukathuke no-SABC ngokwepolisi yakwa-SABC umele into yokokuba uthethe inyani ngo-SABC inyani anokuyithetha ngo-SABC yinto yokokuba u-SABC uzenzile isemina nee-workshops uthi ke ngokubantu benkolo kanti nasibethisa ngokokuba ningazi-athendi ezi workshops nezi semina so xa kuphinde kusenziwa ii-workshops nesemina ngu-SABC phumani ngobuninzi benu bantu benkolo kanti niyokwenza isininzi nizokwazi ukubetha amakrestu uthetha inyani ke ngoku xa utsho njani. And the South African Broadcasting Corporation, I'm saying it is the South African Abrahamic Broadcasting Corporation of South Africa, where we are being told that we are 0.3%
and Oma Hinduism, the religions from India, Oma Islam from the Arabic countries, Oma Judaism. Where am I a majority if I'm a minority in my own country? We have got TV teachers who gospel classic, gospel God, gospel what? For what, madoda, in our own country? Abantu benkolo kanti mabakhuthazwe into yokokuba xa kukho izinto ezifundisa uba makuvotwe mabaye bayokuthetha kakhulu bethetha izinto abangazaziyo sayokuthetha kakhulu ningayazi imbali yale nto nithetha ngayo inyathi ibuzwa kwabaphambili buzani koohoho kuba ngabo abaphambili phambili uDr Nokuzola Mndende kuba yena uphambili kumfundisi uNqiwa not kwinkolo kantu ngamafutshane ke ndiza kugalela zividiyo ndicinga fanele uba zizo ezizibangele into yokuba mandiveze ubunjani bakhe uDr Nokuzola Mndende uzimamelele mana nokuba imeko ithini awunakuzihlasela inkosi ngokwendlela ezenza ngayo masitsho mhlawumbi iyabona ezi zinto ezithetha uDr Nokuzola Mndende uba ebezithetha kwiconference kumenywe abantu abanjengathi abantu abangqabalazile amene inkosi then athethe egxeka inkosi ziphakame ziziphendulele athethe egxeka thina siphakame siziphendulele ngendingabi nayo into ebangela uba ndilwe ngoku usebenzisa igama elithi i-African Christians zi-very dangerous. Zi-dangerous ukubani baloko wasigxotha 26 years back ngosifuna sibonisa uba yintoni akwaziyo ukuyenza sikwazi ulandela loo nto usasithuka yena ngosamshiya yedwa thene sithuka kodwa samshiya yedwa kuthene thuka inkosi engazinikanga ithuba loba ziziphendulele. All right, and I have that picture. I call them the spiritual subsets, those who are in between. You know, we've got Christianity, go Christians. We have got African Christians. That is a dangerous group. And in Christianity, they must not tell lies to you. If Christianity was not there during the time of Jesus, even some years after Ibupile, God is not a Christian. So if now we use that God is not a Christian, and sipinseli Bible gowazo, I'm sure singato sitete get decolonization of religion and culture in our own land. Thank you. I will create jobs for the young people in decolonizing the mind of an African. And then even go on in Kupila, it was just an example. And what type of a job? I said, if we can collect all these Bibles from emakaya ezihotele ezikaweni sizogelele zonke siphindisele kowazo and then siqale sibhalo kwethu apha then noba ninganikhupha anangqaki ngoqamatha umdali woxolo nembeko balani nani kaloku ngenkolo yenu shumayelani inkolo yenu yemveli velisani kaloku nani abakugatyana basengcobo nabasedutywa nibayeka basekorinte nabase-efese anibasho baxeleleni ukuba zange nimrhazule nina ninatyala aninodwa wakhazulwa ngenxa yam zange izithole zenu zimrhazule masicama kuseni sanukuvuma ityala eningalenzanga nimsulwa wakhazulwa ngazizunenzela nto kaloku upawulos noyohana nizazi iziduko zabo oDaniel noPetros zange banivelele nasemadongweni camama balumkeleli xa benishumayeza ngentshumayelo yabo nabo benixelela ngabaseRoma nabasekorinte nabase-efese nabo benixelela ngoThixo kaSirayeli uThixo wabo wemikhosi nabo besithi vumani wakhazulwa ningazange nimrhazule bulani ingqondo mawethu ningathi ndithunywa yinto ndixose zilapha ndithunywa yinto. Traditional leaders, hey, they are supposed to be custodians of African culture and spirituality, but they are custodians of Jewish culture and Jewish spirituality. They are subjects of their subjects.
because kaloku ndiyaguqa kwinkosi yam phaa elalini ndisukume okanye ndisukumele yona nayo uba ndingumfundisi uMndende ecaweni yam izawuphinda ithini isukumele mna. Hayi ke ngompo isubject yomnye kwabantu babini iyabhida le nto nakoomasipala ziyaphaya zosukumela ospika kuphinde uyibuyise emntayweni enkosi zosukumela ospika inkosi ithini na kanye le nto le ezinye zisindisiwe they are born again Christians. I think traditional leadership, if you don't fight for it, hayi buyaphela ntanga. And inkosi who calls himself ndiludodana mna xa inkosi ludodana ngubani indoda. Hey, that is very problematic. Lento yenzayo ke i-unconstitutional iphinde yophule umgaqo ka-SABC. Ngoba hlobo ke ndicela inkxaso yenu bantu bakuthi andizukumyeka uDr Nokuzola Mndende kuba ndim owamphakamisa ndixelele uba uyathakatha kodwa ndamthemba. Andizukumyeka ke engacelanga uxolo makacela uxolo ngokuthukitsawe. Akekho umama ona 60 years onokuthukitsawe kanti indlela zakhe zinhle. Akekho i-60 years unabazulwana umento ba awusalwi namntu wenza uxolo nomntu wonke, wenza uxolo neenkolo zonke, wenza uxolo nento yonke kuba ulungisela ukufa kwakho. Likhona iqhawe ndidla ngothi ke iqhawe ayingomntu osegugile. Xa sowugugile ulibhala ubuqhawe uyakusebenzela ukhula. Ize ke xa sowugugile kuthiwe elaqala lawahoho elaqala lawamndende. Sanuba ngamagorha aseniguga madoda niqala imfazwe ningengakwazi uzilwa. Xa siqala imfazwe sesikule minyaka sikuyo kwenzeka ntoni ezingqondweni zethu? Asimalanga basilwa namntu ngoku yile nto ndingavakali incame ebantwini kuba esimlwini izinto zenziwa ngokwe-age. Akhona amadabi ayendele emakhwenkweni babe bewazi abantu abadala la madabi kodwa bawaphosa emakhwenkweni uba azofoneleka xa esilwa ngamakhwenkwe. Ii-age zokuguga zii-age zokokuba nokubili bungayithandi uvala umlomo kuba ayidala uzawuqala awungeke ulifese sokubugwala into yoba uqala inkxaso zaziba unakuyilwa. Othi ngoku icawa sifuneki masimbone ezigxotha icawe makahambe ongena kwezi cawa athi akasifuni akhupha abantu kweza cawe then simqonde make ngoku ngumntu yindoda le ligorha eli. Kutheni uhamba uthuka icawe uhamba uncatsha uthuka icawe ufaka into engcweleyo ebantwaneni uba abantwana bona abadela loyise kuba kwezi cawe kukho yise. Ezi cawe zigcwele ootata babo abantwana zigcwele ootata omkhulu babo bantwana nibafaka umoya omdaka. Unfortunately uDr Nokuzola Mndende akhona enye into endiyithandayo kuba akamisi into apho afike khona kuyonakala, apho afike khona kuyonakala, apho afike khona kuyatshabalala. Anakwazi ke ngoku uncoma umuntu onjalo. Ingakumbi ke umuntu okhathalela isiqu sakhe kuba qho ethetha ngenkolo kanti ubalisa ngaye ngeencwadi azibhalayo, ii-research azenzayo, ukufundisa kwakhe. Jonga khona ngoku kule nto azama uyilungiselela wayefundisa inkolo yobuKristu kodwa ngoku icikoza ngakohlobo khawuyivelela ithethayo. Into yababethayo kabefundisi kuba lo nawo wandixabani nabo befundisi kuba into ababetha iyi-1 ngondiseyusithi ndaqonda uba yeyi Nokuzola kuba ngathi uyangena apha comparative religion ukwenzela into yoba ningakowuti ndingayazi ze ndikwazi uzilwela. Nangoku ndakowuta ndayifunda. Abanye abayazi uba nee-honors in New Testament nee-honors iJohannine theology ndaqonda uba le nto kuthiwa uLizwe wayinyama hayi mani make ndiyifunde le nto iyithethethile. So umntu ke ngoku abanye ke kuloo nto ke ngoku yoba ndenze i-comparative religion ngoku ngathi edutywa kushota utitshala we-biblical studies
and if people can study their prayer, it's just historical. I've confirmed historical. And demand because iyayichaza nalanto yaseka Moses amanzi ajika ligazi. Kodwa hayi man ntomhlaba wapha ubomi. Uyabona it's not that kwakho igazi kandawo. Umhlaba lo ne creation myth leka Adam and Eve. Kodwa akhomdo enguAdam. So ndayifunda. Now ngoku ke ngondiyayiteach. Yo, ngoku ndithuna uba lo ayiteach people can study zethoyitwa. Abayazi noba yayisithini content. I-content leya phaya. So ndizama ukuthi ke yenzile comparative analysis. Yiyo lento lena kungekho mntu ngoku ocinga ubafana uba angandoyisa ngeBhayibhile. Hayi akakho nondoyisa. Ndiyayazi yabe ndiyayazi le yam ndiyiphilayo. Yamva ayikho le nethenda uNokuzola Mndende. Ayikho usakahamba ititsha akubasixokozela uba uthengeza ititsha. Ezi zizathu azibekayo ziyafana nezi zethu zibangela uba masibuthande ubuKrestu. Kuba umzekelo kulotata ngabantu bamasiko nesithethe, ngabantu bembola, ngabantu abazityela ukutya kwabantu abadala utywala ke. Kulomama ngamaziyoni. Xa ndivusa isihlwele sakulomama ndisivusa ngobuziyoni kuba oomalume babe ngamaziyoni. Xa ndivusa isihlwele sakulotata ndisivuse ngesintu. Iphi ingxaki apha? Kuba naye uyatsho uDr Nokuzola Mndende uthi akalandelanga umama ulandele utata. Intombi kuphela kwayo phakathi kwamadoda namadala. Suka kulenkani. Kangangoba ke ngoku kube kumele uba noko ndalanda ifundweni kamama kodwa endilande kweli likatata kakhulu. Mve kule ndawo uyamva uthi andilandelanga umama kwakumele uba ndilandele umama andalandele umama koko ndalandela utata. So xa ujonga isintu isabhathi uba ulandela bani kokwenu. Isintu ukuba ulandela bani kokwenu. So uMndende yena ulandele utata wakhe kokwabo. Mna ndilandela umama isihlwele sakulomama ekhaya. Kodwa ndizibambe zombini. Xa ndiphisa kulotata ndimnxiba ngohlobo lokuvambana. Ndikhwaze isihlwele sakulotata ndikhwaze utata katata ufokwane. Ndikhwaze oGodi, oomoli, oophumelele, oonomalingo, ookiki. Ndikhwaze ukatyabo wexokudlalele edifre ebhawutini. Ngengcawo. Ndiyikhulule laa ngcawo. Ndifake izambatho. Ndibize oomalume bam oomalifetsane omladuni ootisethu. Iphi ingxaki? Ubomi buphilwa ndim. Kwaye andiphilela Mndende, andiphilela omnye umntu, ndiphilela mna. Ndibiza izihlwele zam ngendlela ezingayo. Asingalahlekisani. Mawethu ndicela inkxaso kuba ndivulelwe ityala lokokuba ndithetha kakubi ngoDr Nokuzola Mndende. Ndicela inkxaso yini. Umntu aphosele onganayo ndikwazi uba nemali yokufuna amagqwetha. Andinayo imali yofuna amagqwetha. Kodwa ndiprepared yohlala ejele ndithethe ezi zinto endizithethayo. Andinayo imali yofuna amagqwetha. Ndicela nindiphe loo nto ninondipha yona. Okwaziyo uba nganento andinika yona andithumelele i-email kule email address daluxolo.ngowo@gmail.com. Andifuni unikisa ngeenamba ndibona sefowunelwe ngabantu kakhulu kanti kwi-email ndizayivula ngelo xesha ndibe nethuba loba ndingene kwi-intanethi. Ndicela inkxaso. Befundisi ndicela inkxaso. Zinkosi ndicela inkxaso. Bantu benkolo kantu ndicela inkxaso. Andinayo imali yamagqwetha. Endinako mna kukuthetha inyani. Ndithanda laa ndawo uthi kuYobi
babe bonke bendihamba nawe kwasala mna ndodwa khona ukuze ndizokuxelela uba kwenzeka kanjani. Babhanga bonke abantu benkolo kanti kwashiyeka mna ndodwa nguDr khona ukuze ndibalise into yokokuba kwenzeka kanjani kule nkolo kanti ukuziphele seyinkolo kaNokuzola seyiyinkolo kaNokuzola Mndende ingaseyiyo inkolo kanti kwenzeka kanjani. Mna ke ngondikholwa ukubalisa loo mbali. Xa ndiyibalisa loo mbali ndicela inkxaso yenu, ndiyanicela ngokuzithoba okukhulu loo nto ninokwazi ukundixhasa ngayo. Ebona mhlala e-Eastern Cape ndifowunelwe kuphuthuphuthu nomapolisa esithi mandifike Kapa ndafike Kapa andikabazwa nangoku kodwa bebengathi bazandibamba. Ngoku ndikuthiwa kuyaphanda so ngonzizwa yabakaphanda funeka ndiphinde ndakhwela into egodukayo ndiphinde ndibuye xa ndibuyela ideyithi yasekhothi. Ndicela inkxaso bantu bakuthi bantu abathanda inkolo kanti yamanyani kuba inkolo kanti yamanyani ayimelezekanga ithuke ezinye iinkolo koko imele ibe sisibonelelo ibe ngumzekelo omhle. Inkolo kanti mayibe ngumzekelo omhle kwezinye iinkolo, ibe ngummanyi wesizwe, ibe ngummanyi wabantu. Inkolo kanti mayingashumayeli iimfundiso ezidungadunga nezibhida iingqondo zabantwana. Mawethu ndiyabulela make ngokwanamhlanje ndinishiye kule ndawo camako.